ما في هذا؟ بس كيف يجي هذا؟ هذا العمل كله بعدين كيف؟ ممكن سيارة لو داخل هذا ما يمشي. ما في مشكلة ركب. Rakit, patiram kalau merakit. Oh, say goodbye. Mungkin maigi. لا يجي بس ما في مشكلة. سلك كيبل بعدين. هذا كذا يجي خلاص. هنا سوا كده. Kali try. Mungkin يجي. ممكن بس. ايوه نمبر 1 ناصر بقى. لا تعال كده ما في رو قدام بعد ما تجي تسا. ايوه معروف. بعدين كسر كرو برا. والله نمبر 1. ada suaya warna. Don't say goodbye. Ayos mate. Kaya tawa udah tambay talaga dito sa Saudi ayusan. Wala lang ang trabaho. Yan. Hirap mo, Vietnam. Aywa. Ayo, Roy na awal. Patiram. Oy. Roy na. Balin suaya pak. Ayo wah, kita bas. Kalah kan setia. Lo. Ayo wah. Balin bak. Okay. Aywa Nasir. Aywa kullo. Kita. Nagkape dating na driver kumain. Wan. Masapsop. Punta masyakti na ki alaway. Nagcatan tadi trabaho. Kalas. स्टील में लेके आने पड़ेगा. Salam. Hah? Ayo, corona hiji ya? अमर अदा पेट्रोल माफी पर रहे ना फौजी पेट्रोल हाँ
Penless में माफी oh Khalid उधर कौन है? Hintay madamdaman ako ano Malak! Malak! एक स्टील लेके आओ स्टील एक स्टील लेके आओ Katil gir-gir ya batirama Kung ada na par हाँ हाँ रखा बोलते हवा है ना नहीं हम हवा डालना कुछ नहीं होता हाँ मैं सही जी والله صح صراحة يجي ما يصير بلل Main Badran Penro أيمن كلام أيمن Penro huwa أنا سعيد أصل أنا غرفة هو لايك تماكو هو كلام دي أنت واحد ما يسمع هو صلاة Gusto pa yung maramdaman Isang tungal lang ang aming gado yan Hoca ya gitsin. Min sa Wagada Raja Ada mahal. Karauna भी Ha? Karauna भी राजा Corona fee ha Matlob sawa-sawa Fen mo jo doa mustasfa lama भी Les mabiro mustasfa Fi corona les Only tawan nafar kalam Subuh bakir Imsik Les kalam lads Kuan? Ram-ram? tawan Taban wa harap भी harap mapi corona ha Les kalau na par kalam corona Corona भी सेम हॉस्पिटल sama-sama hospital Kalau tu nem sikata Bas ana malum huwa kalam hina Buraida Fi corona Kalas Kaya pro corona Masalah ke Harus kau baik Oi sekarang baik Les Mungkin हम ये जितानी ना पर बात मुश्किल है SP patiram mo Mungkin ada mai ji भाई ada pai Adala ka botol sama-sama Ana mo jud anta mapi ko Ana mapi mo jud anta lagi pina Narinis na Yalla na ban yalla No, sir. No. Nasir kiyale